Qehwexanedê Kormişkanî, Stockholm, Îsveç. Koyo Berz. Wendox û nuştoxê demokratî, dost û embazê fedakarê hewldayoxî, goşdayox û temaşekerdoxê ezîzî, way û birayê delalî û qedirqîmetî, şarê ma yo welatheskerdoxo bi rûmet û ercaye. Şima heme xeyr ameyê programdê Wendexanedê Kormişkanî. Verî ke dest bi programdê xo yê Wendexanedê Kormişkanî bikera, verê heme çî silamanê xo yê german, dostan, birayîne, embazîne şima hemi rê ray kena, şima hemi rê ganweşey û kêfweşey wazena. Şima zanê ma dawa xo de, dawa Zazakînî de bol, bol berey kewtê. Yanî no wina şiro daha 100 serr daha ma do bipawê. Hetan ke ma jewbîyayena xo nêvirazê û semedê xo, semedê şareyda xo, semedê war û welatê xo, welatê bawkalan nêgirweyê, zek mi va, 100 serr daha ma do destan bin de binalê. Ez texmîn kena dinya de qet şarê zey şardê ma çinî yo. Şaro xo çend şarî bivîno, şaro xo zewbî ma vajê çî bivîno. Nika wextê de profesorê de Amerîkî, Almanya de bi, konsolosê înan de. O winî meraqê ey Zazakî bî, ma şî şewê bî meymanê ci. Ey va ki, va dinya de va şaro zey şima çinî yo. Va taydê şima yê vanê ki ma Elewî yê, va taydê şima yê vanê ma Sunî yê, va taydê şima yê vanê ma Dimilî yê, tay vanê ma Kirmanc ê, tay vanê ma Kird ê, va tay vanê ma Kurd ê, tay vanê ma Tirk ê. Va, yanî no babeta va qet dinya de şarê çinî yo. Raşteya jî winî yo. Yanî ma yê nêşenê jû noxta de, noxta Zazakî de bîrê pêser. Ya îtîqat çiçî beno wa o bo. Ya gorey, yanî raşteya ci na ya, îtîqat mabênê qelbdê însan û ê Homa da ci yo. Îtîqat, dîn, vanê sîyasetî rê, jewbî çîyan rê nêbo malzeme. Cayê ey babetna o, cayê ey mabênê qelbî yo. Wî nêbo o dîn jî, o îtîqat jî xo nêgêno. Nika ti do vajê ez no ya û şartanê ey nîyarê ca. Nêbeno. Yanî emeleya to jî veng a. Baw, dînan de şartî estê. Zûrî çinî yê, bêbextey çinî ya. To rê vaja xirxizey çinî ya. Pêxapeynayene çinî ya. Cay nîna çinî yo. Yanî jew xocayê, jew muftîyê şeno ki fetwa bido vajo, la wele çi karo nêweş o hemine esto ey bike şo fina îşte efê xo biwaz ti do ef bê. E wele. Rind o, şo zîna bike, şo merdim bikişe, şo şaran veyşan teyşan verde, e tepe bê vace Homa rê mi ef bike. Efê ey esto? Çinî yo. Qandê coy vanê kes heme bi hemindê xo ya bi hereket bikero. Nika, zek mi va, ma heta xo rê nêgirweyê, şareyda xo rê nêgirweyê. Ma heta camîyandê xo de weazanê xo bi ziwandê xo ya goştarey nêkerê. Heta ma cemaatan de, veyvan de, şênan de, şêndaran de, roşanan de bi ziwandê xo ya goştarîya dêrandê xo nêkerê, ma nêşenê zerrîya xo derman kerê. Ma nêşenê jandarîya ay vindanê. O semed ra vanê verê heme çî ma xo rê bigirweyê. Nika verê ney di programî veror ma ekandê ke yenê vernîda vatenan, ma înan ser o vinderdîbî. Ma amey nuşada de, da û de ma kar ardi, nika jî do. Yanî de û o pîya yena vernîda vatenan, ê jî eynî zey de, da, de hukm kenê. Mesela do tîya de jew, ma, yanî tirkî vanê ayranî rê ma vanê do. Ê didine, o, o zaman, zamanla ilgili, zamanı belli olmayan, belirsiz ifade eder, belirsiz zaman, cak, cek ekleri. Nîna hemine do xo di kar ana. Mesela, do abirîyo, ayrılacak. Ama çi wext? Yanî newe, saetna, rojna, wext belî nîyo. Do abirîyo. Mesela vano, jo vano ki lajê xo mesela jewjinawo, jo ca pers keno, vano to se ke, vano do abirîyo. Ama wext belî nîyo. Saet belî nîya. Do çi wext abirîyo. Do abirnayê. Yani ayıracaktı. Olumsuz ek, zek tirkî vanê. Ti yena ci pey. Do abirno, ayıracak. Yani eke cakî yeno. He. Do abirîyo. Do abîyo. Açılacak. Do açarno. Çevirecek. Do ageyro. Dönecek. Verênî bo mesela ma vatî ki de, de hadê şo, de şo. Yani git. Ama tîya de cek cak yenê peynîda ci. Do afîno, serecek. Do akero, açacak. Do akewo, doğacak. Yani tîjî, aşmî, estarey. Do alawo, yoğuracak. Do arê bîyo, toplanacak. Do ar bikero, yani utanacak. Do ardendo, yani getirtecek, ya jî ısmarlayacak, ma vajê. Do arê do, toplayacak. Do arê kero, arê kero jî fina eynî. Arê de, arê ke, wirna yenê mane de kom kerden. Do aşanayê, kazacaktı. Do aşano, kazacak. Do aşkawîyo, dikişi sökülecek. Do awdo, sulayacak. Do aya bîyayê, uyanacaktı. Do aya kero, uyandıracak. Do aya bo, uyanacak. Do bara kerdê, bölüşecekti, paylaşacaktı. Do belî kero, belirleyecek. Do bero, götürecek. Do berz kero, yükseltecek. Do berzo, atacak. Do bestero, yalayacak, silecek. Do bewnîro, bakacak. Do bewnîyayê, bakacaktı. Do bêro, gelecek. Yan jî bîro, bêro. Ha. Ca ca heb pêra virênê. Do biasayê, görünecekti. Do biaso, görünecek. Do biberdê, götürecekti. Do bibirno, kesecek. Do bi ca kerdê, yerleştirecekti. Do bicinayê, jew, yanî yontacaktı, do qaş kerdê, pûr kerdê. Didi jî niqara, wexto ke niqara lulî cinenê, ay jî înan rê vanê cinayene. Yanî ver bi xwu cinayena, cinayîş. Yanî ê ke ameyê sere de ci, yanî yê de peynî ver bîyê, fîîlî yê. Do bicino, jew çalacak, yanî dawul, zirna newina, didine yontacak. Do biçarnayê, gezdirecekti. Do biçarno, gezdirecek. Do biçirayno, otlatacak. Yanî zek mi va, o kar, yanî o çî do bibo, ama wextê ci bellî nîyo. Nêbellî yo. Wext nêbellî yo. Yanî çi wext? Do biçînayê, biçecekti. Do biçîno, biçecek. Tabî wexto ke o yena peynî, beno nerî, do biçînayê, a amê hinse bena makî, marî. Do bidawo, sıvıyacak. Do biderwo, süpürecek, derwayen. Erdî vanê biderwe. Yanî süpür. Do biderzo, dikecek. Do bideştê, dikecekti. Do bidirno, yırtacak. Do bidirnayê, yırtacaktı. Do bidirno, yırtacak. Do bidoşo, sağacak. Do bidotê, doten jî eynî, wirna eynî mane yanî, o sağacaktı. Do biecibno, yanî beğenecekti. Beğenecek, do biecibno. O ameya peynî. Do biecibno. Tîya de jî ve kişta minî tay B yeno, tay kenê V. Beğenecek. Do biedilno. Edilnayene erebî ya. Ma kişta Sêwreg vanê xemilnayene. Yanî süsleyecek. Ama ê tay cay, ê ki embiryanê ci erebî yê, ê edilnayene tay cay kar anê, edilnayene erebî ya. Do biedizîyo, yorulacak. Do biemno, emzirecek. Emnayene, emnayîş. Do biercîyo, değecek. Yani kıymeti olacak. Do bieştê, atacaktı. Ê amê peynî. Do bifêno, düşürecek. Do bifesilno, yani işleyecek, biçecek, yani çina fesilna, yani Tirkî vanê ön dikim. Taslak. Güzel. Do bifetilno, kovalayacak. Do bifetisîyo, boğulacak. Do bifikirîyo, düşünecek. Do biheleyno, eritecek. Do biherînayê, satın alacaktı. Do biherîno, satın alacak. Do biheweynayê, barındıracaktı. Do bihuwayê, gülecekti. Do bihuwo, gülecek. Do bikaritê, ekecekti. Do bikaro, ekecek. Do bikendê, kazacaktı. Kendeni, kendiş. Do bikeno, kazacak. Do bimisayê. Öğrenecekti. No fin do bimaso, şişecek. Eyn mi jî bimasayê, o jî şişecekti. Bimiso, bimasa. Do bimaso, şişecek. Do bimojno, gösterecek, sunacak. Ya mojnayene en bolkî, mesela wexto ki waştê şirê xwu rê keynek yanî bivînê, biwazê, verê şîyê înan yanî wêranê keyî edet bi yanî mojnayê yanî ê şîyê ki ci bivînê. Mojnayene. Ta vanê cay musnayene ama mojnayene tenya o yanî sunacak, gösterecek. Sunum, Tirkî vanê. Do bimotê, gösterecekti. Do bimotno, gösterecek, sunacak. Do bimûno, örecek. Mûndene, mûndiş. Do bineqirno, düzleyecek, nakışlayacak. Sîya, sî naqirnayê. Mesela en bolkî ez ey uca ra zana, rehmetî pîyê mi, ê ma, ayrê ma estbi. Mesela meng ra finê, di menga ra finê, sî ayrî neqirnayê. Ê ke weş bitahnê. Do binuşnayê, yazacaktı. Do binuştê, ya, o jî fina, yazacaktı. Do binuşo, yazacak. Do bipawo, bekleyecek. Do do biperayê, uçacaktı. Do bipero, uçacak. Do bipernayê, uçuracaktı. Pernayene, pernayîş. Ji o bîn jî perayene, perayîş. Bipero, uçacak. Biqesnayê, qırpacaktı. Yanî mîyan qesnenê. Mesela serrifinê, qesnenê purtîya ci. Benê îşte kenê doşegî, kenê puçikî, kenê çîmî. Do biqesno, qırpacak. Do biramojno. O jî varyantê eynî gösterecek, sunacak. Do biremayê, kaçacaktı. Badê o do biremayê ama ma resay ci tepişt. Do biremno, kaçıracak. Biremayê, remayene, kaçmak, remnayene, kaçırmak. Do biremo, kaçacak. Do biresno, yetiştirecek. Ew jî resnayen ra yeno. Vanê ya wey qeçê xo weş resna. Filan sanat yan jî çîna. Do birêso, örecek. Do birêstê, örecekti. Do birijnayê, dökecekti. Do birijno, dökecek. Do biroşo, satacak. Do birotê, satacaktı. Vano ez ci nêrestê, ey do a, mesela o çî birotê. Do bişanayê, sallayacaktı. Do bişano, sallayacak. Do bişeqnayê, serpecekti. Do bişeqno, serpecek. Do bişidênayê, sağlamlaştıracaktı, saracaktı, sıkıştıracaktı. Mesela, do bişiknayê, kıracaktı. Ver bi xo şiknayene, şiknatiş, şiknayîş, yanî şiknatene, kırmak, başkası. Do bişimitê, içecekti. Do bişimo, içecek. Do bişitê, yıkayacaktı. Do bişîyayê, gidecekti. Do bişiwo, yıkayacak. Do biterqino, kızartacak. Do bivarayê, yağacaktı. Do bivaro, yağacak. Do biveşnayê, yakacaktı. Ver bi xo veşnayene, veşnayîş. Do biveşno, yakacak. Do biviritê, kusacaktı. Viritene, viritiş. Do bivirêjo, kuşacak. Do biwano, okuyacak. Do biwendê, okuyacaktı. Do biwerdê, yiyecekti. Do bixemilnayê, süsleyecekti. Do bixemilno, süsleyecek. Do bixilnayê, yıkacaktı. Do bixilno, yıkacak. Do bixşi kero. Testereleyecek, testereyle kesecek. Do biyameyê, gelecekti. Do bizano, bilecek. Do bîro, nîro, gelecek, gelmeyecek. Do bîro, gelecek. Do biyameyê, gelecekti. Do biyardê, getirecekti. Do boyax kerdê, boyalayacaktı. Do boyax kero, boyalayacak. Do buro, yiyecek. Do ci kerdê, kesecekti. Do ci kero, kesecek. Tay newe jî ma yanê nuşa da cey ser, tay. Mîsalî tay uca ra bidime. Do çerx kerdê. Jew dolaştıracaktı, dincî mesela, kardîyan danê çerx ro kenê nû. Do çi wext ray kewo? Ne zaman yola düşecek? Do dax kero, dağlayacak. Do dekewo, girecek. Do dekewo zere. Yani içeri, eve girecek. Ta dramatîk, do dramatîk bo, makara dramatîk latînî yo. Bol welatî karanê, ma jî do dramatîk bo. Dramatik olacak. Do dirbetin bo, yaralanacak. Do dîn do, devirecek. Do doş bo, jew dolaşacak, didi dönecek, hîrê gezecek. Do eciz kerdê, yoracaktı, bıktıracaktı. Do eciz kero, yoracak, aciz edecek. Acizlik. Do ercan kero, ucuzlatacak. Do ereba biramo. Tam, sama ereba nêva, ma, girdanê ma vatê tomofîl. Metk Rusî jî vanê tomofîl. Girdan yanî bi emra, kes ereba mereba nêvatê, vatê tomofîl. Yanî cîp bîyayê, çiç bîyayê se vatê tomofîl. Xura wexto taksî çinî bi, yanî ê ke înan dî bî, cîp bî. Do aş kawîyo, dikişi sökülecek. Do ewro bîro, bugün gelecek. Do fehm kero, anlayacak. Fam, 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 tay hekarnîyanê fam, tay cay vanê fam, tay cay vanê fam. Metê cayê ke he kenê de, embiryanê erebanê, erebe, erebî heya karanê. Do felc bo, felç olacak. Do firçe kero, fırçalayacak. Ca firçe o bî, firçe, o bîn mesela ma karanê ama o tirkî ra ama fırça çekti. Vanê ya firçe ant ci rê. Tirkî firçe bi xwu jî nêzana. Esa kokê ci kotî ra, kotî ra amo. Kurdî vanê firçe, ma jî vanê firçe, tirkî jî vanê firçe. Do gaz kerdê, dişleyecekti. Do gezi kerdê, süpürecekti. Do gidî kerdê. Bî, jew zayıf, zayıf kerden, zayıflatacaktı. Ê didin cî zewbî çîyan de. Mesela ters vênê ci zerrî, ci kenê gidî. Yanî lec mecan de yan jî zewbî çîyan de, kayan de, ci ediznenê kenê gidî. Do gidîş kerdê. Gidîş, Buğdayları biçerken bir araya toplayıp böyle bir araya getiriyorlar, üstünü örtüyorlar. Yağmur, yanî wexto ke varan vara, hî nêbo, heta ke biyarê ciwênî ser biçarnê. Gidîş îna rê vatê. Erdî mîyan de kerdê min, arê kerdê pêser. La behdo, ê cayê dewê ke rayê ci dûzî bî, himinî bî, ê devana ardê, bîna qatir matirana, bergîrana, herana ardê. Ardê ciwênan ser, ciwên kerdê. Simer û xelîya, yan jî cew û simerîya cê ra abirnayê. Ê kincîyê çîyê winî jî cayê kerdê wişke, tepe roşanayê wina cilê ser. Ê xwu ra wexto ke bîyê wişke, himinê ci abîyayê, ema roşanayê pêro kincîyê ci kewt. Do girê dayê, bağlayacaktı. Do nika, yanî no bol o, nuşeyê bînî mendê, yanî heta nuşa da ze, mesela ma şi bîrê tîya ze, wina domneno, çimkê bînî estê, wazena ewro îna hemin hemi kera. Ewna nê hemin wendene bol zor o yanî. Mesela, ta heta nuşa da xe estê, yanî X ma vajê. Ma tîya xwu rê şehrê biwanê, tepeya ma do şirê ekanê bînî estê. Da xeylê estê. Eg, eg, ege, ege bibo, eke, yan jî e, ke, e. Yanî herûna eger rê digêna, heger yan jî, tirkî cê van şayet, veyahut, ê manan danê. Xo vîra nêkena. Wexto ke namey to xo rê vana, kul, derd û janê mi beno vila. Demo ke to vîrî ana û fikirêna, zerrîya mi xençera xençer bena. Wexto ke xeyalê to xemilnena, hersî yenê war mi çiman ra. Demo ke eşqê to xo rê sînena, gulbey adirî pereno mi fek ra. Wexto ke mi rê qalê to beno, hesretey ver hewnê mi nîno. Demo ke hewn de to vînena, zerrîya mi şên û şêndar bena. Demo ke çalimê to mi ra aseno, serey mi mi vera berz beno. Wexto ke qeratî to mi ra aseno, adir mi zerrî û çiman ra pereno. Saeta ke qalê to mi rê beno, no ganê mi têtewr lerzeno, hezeyêno. Demo ke xasekeya to vacêna, aqilê mi şino, ez têser bena. Ez to hewndê xo de sînena. Eşqê to xo zerrî de nimnena. Xeyaldê to ya pay ra vindena. Heta peynî to xo vîra nêkena. Bimanê war û weşey de. Nika no, ma vajê ekok tîya, o jî yeno vernîda vatenan, eg, eger. Yanî eg, eg, egi, eger, şayet, ama, veya, öyleyse sözcüklerinin yese inde pekiştirir. Yanî manê înan dano bol cahan de. Eg wexto ke ege, i yena peynî, o ek wexto beno mak, marî, dişil tirkî vanê. Eg, nerî, eril. Eg abirnayê, ayırsaydı. Eg abirno, ayırırsa. Îşte nê jî wina eynî zey ê corî, ege, ege i yena serdê ci. Ê jî winî rameno. Heta ê de corî, yanî do de hemin estbî, yanî nîna ra ci hema hema hemeyê ci bi o babeta rameno. Mesela eg alawo, yoğurursa, tiya de sa yena peynî. A ca de ti, ca de o ameye ci peynî. Tiya zek ma vato ya, ve, sa, se, di ve benzeri eklerin yerini alır. Cor mi va, eger, şayet, ama, veya ve benzeri, ve, sa, se, de ve be eklerinin cayê înan gêno. Eg bîro, gelirse. Eg ame, şayet geldiyse. Eg ar bikero, utanırsa. Nê jî wina domnenê, yanî nuşada be, nuşada çe, heta fina nuşada ze, nê jî xwu ramenê. Mesela, eke bipernayê, uçursaydı, tiya de jî di amê peynîda ci. Ege biramo, kaçırsa. Ege bişitê, yıkasaydı. Ege bişitê, do pak bîyayê. Yıkasaydı temizlenecek. Yanî ristî mîyan de bi o babete yenê karardene. Ege bivaro, yağarsa, no mesela be yeno de, ege dirbetin bo, yaralanırsa, ege ewro bîro, bugün gelirse, ege gezi kergo, süpürürse, yanî mesela tiya yena nuşa pak, ege pak kero, temizlerse, heme nuşa heta ma tiya bir mesela ege zûrî bikero, heta ze, yanî eger ege zulm bikero, zulm ederse, eke zelal kero, arındırırsa, eke zor kero, zorlaştırırsa, eke zûrî bikero, yalan söylerse. No jî eg hemino, kefna wexto ke mi xo programê xo rê viraşto, mabênê nînan mer cay ze qandê nefes girotene şehrî kerdê mîya. Tiya jî şehrê mi kerda tey, fina ma ay jî biwanê. Zerrî kulinê to ya. Hesretê to ya. Bizani welat. Zerrîya mi veşneno şewat. Xerîbey di serana mi pawit. Nîyame ca waşten û baht. A hesreteya to dejnena mi. Bena adir kewna gandê mi. Veşnena gan û zerrîya mi. Wena, qedînena bedenê mi. Ofî û axî zerrîya mi veşnenê. Çilkê adirî mi fek ra perrenê. Dest û lingê mi têtewr lerzenê. Zey erdlerzîya şinê û yenê. Yanî tay cay vanê zelzele, tay vanê, ma vanê erdlerz. Ma hem vanê zelzele, hem tay cay vanê bûmlerz. Her ca babetê karan. Wela zanî zerrî kulinê to ya, hes û hesreteya to ancena. Bena xo zerrî ser o gire kena. Roc bi roc qedêna, heleyêna. Ax, vana welat, axî ancena. Qultikanê qehran war kena. Zerrîya xo înana helak kena. Wile a helakeya jandarêna. War û weşey de bimanê. Tîya de jî fina eke, yanî eke, ek bîro, ek şiro, o cor de ege, tîya de jî eke, nuşa ke yena hemin, mesela, a jî o babeta, ek abirnayê, ek abirno, ayırırsa, ayırsaydı, eynî fina ê mana dano, cor de, tay cay ge vanê, tay cay ke, eke. Ma kişta dewan de ma ke kar anê, tay cay bînî ge kar anê, zek mi va. Na jî wina ramena, heta nuşa da ze, bol yê tabî pê dimi. Mi zek wexto ku mi kerde, tîya ra ma ze nimûne ma vana îşte, milet ka wexto ke rista mîyan de senî nîna kar bîyarê. He. Eke ey o kar bikerdê, o winî nêbîyê. Şayet o işi yapsaydı öyle olmazdı. Mesela. He. Fina, tîya bahdê nay fina ma şehrna kerdo. Ya ma ney jî biwanê, ma nêravêrnê. He. Çim wexto ke nê programî qedînena, ê hewadana ref. Çike programna de gerek îna fina nêwana yanî. Çîya nêvaja. Zîyaret kera. Ez werdî bîya, bêhîs û bêheskerdox bîya. Gird bîya, war û welatê xo ra sirgûn bîya. Bahdê nîm asiri pey di şîya dewda Mextelî, adir kewt mi zerrî, peray mi çiman ra kilî. Dewa Mextelî têtewr xirabe û wêran bîbî. Taqîya weşa zey cenetî aw bin di mendibî. Teyr û tûrê taqî heme peraybî û remaybî. Wargeyê Baboy bêvengey bin di mendbî. Mextele di tenya namey dew mendbî. Mextelijî heme têtewr Mextele ra vijyaybî. Dûr, xûrbet û xerîbey di xo rê cawar bîbî. Zanîyêno bizanê o war bêwahêr mendbî. Ez werdî bîya lo, mi qîmetê ci qet nêzana. Gird bîya, zordar û zaliman mi rê herimna. Mi waşt ki fina pey di şira, xo rê tey ca ba, labirê taqet û mecalî ray nêdê ez ageyra. Zanî zerrî û zerre ra ez o warê xo wazena. Ez o weş hîs kena, herra min a mi ancena. Warê bawkalan di virara xo mi rê akerda. Vana de bêrî koyo berz, bêrî bendê to ya. Zanîyêno, mirîçika ke finê halîn ra perena, a mirîçike fina pey de o halîn nîyageyrena. Ez jî zey a mirîçika wardê xo ra peraya, şîyan warna de xo rê bol, warê do bol dûrî de cawar bîya. Bizanê, zerrîya min a warê mi bol wazena, çiçî rê mal beno wa bibo, vanê pey de şira. Verê nêweşî û koç kerdenda xo wazena, fina wargeyê bawkalandê xo zîyaret kena. War û weşey de bimanê. Kadî ma jî yenê ektê RA, RA. Yena, a jî yena vernî de vatenan. Mesela, taycay de ra ra. Ra ra ma do bîrê înan ser. Yanî, ra ra vano şo sereyê piro de. Yanî ara sıra, ra ra ara sıra, git bir başvur. Ra, jew, dan, den, ya, ye eklerinin yerini alır. Mesela keye ra, evden, dewi ra, köyden. Ra, alttan, köşe ra, kenar ra, didin jî fiillerin başına gelip birleşik fiil oluşturur. Mesela tiya, raberdene, raberdiş, yoluna koymak, yürütmek, rabestene, rabestiş, suyu doğrultup tarlaya veya bahçelere salmak. Rabîyayene, rabîyayîş, serilmek. Ra cêrîyayene, cêrîyayîş, karşı koymak, el kaldırmak, almak, kaldırmak. Ra cifînayene, racifînayîş, tutuşturmak, yakmak, kapatmak, kilitlemek. Racikewtene, racikewtiş, tutuşmak, yakılmak. Racinayene, racinayîş, kapatmak, tutuşturmak. Raçarnayene, çarnayîş, geri çevirmek, yolundan döndürmek. Radayene, radayîş, kumar ve benzeri oyunlarda, bahislerde tüzmek, kaybetmek. Ra deyayene, deyayîş. O jî eynî fina, rada vanê, ey banê xwu xumar di rada. Ravistene, ravistiş, sermek, çina rafînenê layan ser o, yanî daran ser o, sîyan ser o, rafînayene. Ragêrayene, ragêrayîş, önünde tutmak, germek, kendine hakim olmak, elini tutmak. Yanî wexto keno sîla dest hewadano jewî ro de xwu ragêno. Yanî, beno hakimê nefsdê xwu, sinirdê xwu. Ragêrîyayene, gêrîyayîş, yol vermek, kapanmak, vurmamak için elini tutmak, kendine hakim olmak. Ragirotene, nê jî wina şinê. Na nika amey, ma amey herfta ke, mesela rakerdene, rakerdiş. Sermek, germek, rakerd, rakerdo, rakerdbi, rakeno, do rakero, merake, rake, nêrakerd, nêrakeno, rakerdox, yanî verbê ci, fiîlê ci rakerden, rakerdiş. Rakewtene, rakewtiş, yatmak, uzanmak, uyumak. Rakotene, rakotiş, Yatmak o ci fina. Kowtene fina, tay ca de we kar anê fina. Ramisnayene, ramisnayîş, göstermek. Ramitene, ramitiş, sürmek. Ramîyayene, ramîyayîş, sürülmüş olmak, tarlanın hazır vaziyete getirmek. Ramojene, ramojiş, göstermek, sunmak, öne sürmek. Ramotene, ramusnayene, göstermek. Tay cay jî uca herûna se ze kar anê, ramuznayene, muznayene, musnayene, misnayene. Cay cay dever deverî nuşey yenê virnayene. Raqelbîyayene, qelbîyayîş, dalmak, girişmek. Mesela van dewar qelbîya ci, yanî qelbîyayene, qelbîyayîş, fîîl bi xwu o babeta o. Raperayene, raperayîş, yüksek bir yerden düşmek. Rapiznayene, rapiznayîş, titreme, titretmek, dondurmak, rasanayene, rasanayîş, sallamak, jew di sirkelemek. Raşanayene, raşanayîş eynî fina, sallamak, sirkelemek, devşirmek. Hîrê mana tîya de mi keno. Raurzê. Urzayene, yanî ma vanê werzayene, kişta corî, kişta Mamikî uca urzayene kar anê, kalkın. Raurzyayene, raurzyayîş, ayağa kalkmak. Raverdayene, raverdayîş, kenara vermek, ayaklar altından çekmek. Ravistene, ravistiş, sermek, çamaşır ve benzeri fina. Tiya tay qisey jî, mesela, ray ra, ray, ray ra, yoldan, ray ra berdene, berdiş, yoldan götürmek, ray ra mende, yolda kalmış olan, ray ra mendene, mendiş, ray ra mendox, yolda kalan kimse, ray ra teber mefîne, yoldan dışarı çıkarma, ray ra vete, yoldan çıkmış kişi, ma vajê. Ray ra vetox, yoldan çıkaran, birini kandırıp yoldan çıkaran, kötü, çîyo xirab dano musnayene, ma vajê. Ray ra vijyaya, vijîyabi, ray ra vijîyabi, yoldan çıkmıştı. Tabi verçima jî zor vînena, bîye, bol bîye zeîfî. Gerek şa newe ra nimareyê do da, min heta nika hîrê û nîm wina mi kar arde, gerek nê tepîya nimrê çar kar bîyara. Ray ra vijyayene, vijyayîş. Tay ca jî vanê ze kar anê, vizyayenê. Yoldan çıkmak, kötü yola düşmek. Ray ra vijyayox, yoldan çıkan kimse. Nê jî, na jî wina yenê kar ardene. Tabî nê ewna bol î, yanî ma vajê, heme nêkenê. Êdî tiya ra ra. Yanî mi verî vaya, bo mesela tiya mi kotî di kar ard. Ra ra. Yanî ca ca. Şenê ra ra jî kar biyarê, ca ca. Ca ca vano barê xo ron. Yanî bazı yerlerde yükünü indirme vajê mesela. Manê ci ara sıra, bazen, yer yer, yol yol. Yanî nê manan dano, mesela ti wexto biyarê manê ci tirkî. Ra ra abirna. Ara sıra ayırdı. Yan jî bazen ayırdı. Ra ra ard. Ara sıra getirdi. Ya jî bazen getirdi. Tiya çend tena nimûney mi bikera ke şima bizanê. Ra ra amey werey. Ara sıra barıştılar. Ra ra ame. Ara sıra geldi. Yol yol geldi, yani bazen geldi. He. Ra ra aw bişimi. Ara sıra su iç. Ra ra berd. Ara sıra götürdü. Ra ra beri. He. Ra ra vano ê dewarî ber çere. Ara sıra onları otlamaya götür. Dewarları. Mesela zewbicî, he. Ra ra qeçkana kay ke. Ara sıra çocuklarla oyun oyna. He. Ra ra bifikirî. Yani wexto şima rê tirkî, yani biraz baskılı anlamında. Yani wexto ke wazeno ke ey xwu vîra nêkero, heme nêkero, ra ra heme keno, he. Ke ey ê çî bikero. Ra ra, ra ra bê, nan bûre. Ra ra bê serey xo bişû keye de. Mesela, qeçdê xo de vano ya şu cayê girwêno ma ver ma vacên beno, he. Ra ra biçarne. Ara sıra gezdir, bazen gezdir. Ra ra biçîne. Ara sıra biç. Ra ra vano vaşê ci biçîne. Ra ra bikare. Ara sıra ek. Ra ra biwane. Bazen ara sıra oxu. Ra ra ca bivirne. Ara sıra yer değiştir. Ra ra ca ke. Jew bazen ayır, didine bazen, yani jufini peyda ke. Ca ke, peyda et, bul, mane de înan, ma vacî bivîne. Ra ra ca kewe. Ara sıra yatağa gir. Ra ra ci misne. Ara sıra kendisine göster. Ra ra ci nişi. Ara sıra bin. Ra ra çewt ke. Bazen ek. Bik. Ra ra çim ke. Ara sıra gözetle. Ra ra çiwe ke. Ara sıra sopala. Wa bîro ray. Ra ra çiwe ke wa bîro ray. Yola gelsin. Ra ra da piro. Ara sıra vurdu. Ra ra da ci. Ara sıra verdi. Ra ra dahka kerdi. Ara sıra bahsetti. Ra ra deşt. Ra ra deyn kerd. Ra ra dêrî kerdî. Dêrî yani ara sıra türkü söyledi. Ra ra dês kerd. Ara sıra duvar ördü. Ra ra dihay kerdî. Ara sıra dua etti. Ra ra dî. Ara sıra gördü. Mesela vano, jo vano to qe lajê ma mesela sûk de dî, vano ra ra mi dî. Bazen ara sıra gördüm. Ra ra dûrî kewt. Bazen uzaklaştı. Ra ra daru kerd. Ara sıra ilaçladı. Tiya ci yeno nuşa da e. Ra ra emir da. Ra ra eşt erd. Ra ra erd lerza. Ara sıra yer titredi. Ra ra fehm kerd. Ra ra fetilna, ara sıra kovaladı. Ra ra ferq kerd, ara sıra gördü, fark etti onu. He. Ra ra fîtik cinê. Yani ıslık çaldı ara sıra. Fîtik. Ra ra qehriya, ara sıra küstü, darıldı. Ra ra gema rakewt, ara sıra yabanda yattı. Ra ra gest verda, ara sıra aç bıraktı. Ra ra geyra, ara sıra dolaştı mesela. Ra ra girot, o jî ge winî domneno. Tepeya heyeno. Ra ra hal kerd, ara sıra hal etti. Ra ra hewada, ara sıra kaldırdı. Ra ra hewna şi, ara sıra uykuya daldı. O jî winî domneno. Çimkî 8-9 deqey ma mendê, tepeya dewamî kera. Saetên û 10 deqey, ez o hebê jî ewinî ze ecele kena, çimkî ez o qelbê min o hebê zor dano mi. Nêzana ewro winî hawa ge va, ge pûk bi, ge hemin bi. Ra ra hêl kerd. Ara sıra salladı. O jî wina ra ra îsot bikar. Ê erdê corî di mesela. Ra ra, tiya ra eya tepeya nuşa le yena. La la, ra ra lawna, ra ra list, yaladı, lawna, ara sıra emzirdi. Ra ra luwa, terpendi, hareket etti. Wina ma vajê şino, ra ra varan vara. Ara sıra yağmur yağdı. Ra ra vazda. Ra ra vewr varê. Ara sıra kar yağdı. Ra ra veynda. Ara sıra çağırdı. Ra ra werd. Ra ra werişt. Ara sıra kalktı, yedi, ma vajê. Tiya jî ez o hemin bikera û tiya na şeherê jî biwana û ma vajê, peynî bida tiya neynê eka. Emşo jî wa wina qisûr mewnîrê, mi bol gamî çekerdî sera. Yanî aslında sinifê bibo, zek mi va her tim vana ya, waştena ma ya nîna kunan texta binuşnê û weş weş nîşan bidê û ser o vinderê. Ma do ziwanê xwu hebê bikerê dewlemend, bi gramatîka qisey bikerê ama îşte îmkan çin o. Dirbetina. Ez dirbetina keko. Bol dirbetina. Dirbeta mi zaf xorî û helak a. Darû kena nêkena weş nêbena. Semedo ki derba ci zaf xorî dir a. Xorîya ci darû ci nêresnena. Ez dirbetina dayê, weş dirbetina. Dirbeta mi dirbeta xençeri nîya. Zana dirbeta mi ê zerrî veşayena, veşena, tim veşena û jandarêna. Wina qet darûyêna darû nêbena. Dirbeta mi xorîya bêser û bêbin a. Dirbetina lo zanîyêno, dirbetina, na dirbeta mi zaf xorîya bêbin a. Se kena, darûyêna weş nêbena, nêzana ci dest se kera, sera şina. War û mekanê mi mi ra giroto, wargê bawkalan o zanî naleno. Kes çinî yo ci rê wahêr bivicîyo, nêzana halê ma do qe se bo. Werzana wardê mi ser şewqat, bizanin nêmend mecal û taqet. Qahran ver mîyaneyê mi bi diqat, sebir û solix nêmend bi seqet. Têtewr veşnay deşt, koy û kerrey, zeredê mi di lo nêverday loqrey. Heme cêser vistî û kok ra visnay, zeredê mi ra vetî, xo rê kerdî lay. Dirbetina keko bizanê, dirbetina, zana dirbeta mi qe darû nêbena. Zerrî ra wena nîmmerdim verdana, zerrey mi jandarnena, weş kişena. War û weşey di bimanê, şewa şima hemini xeyr bo. Ma ewro jî amey peynîda programdê xo, ma vajê. Înşallah wina, yanî, zek mi va, mecal bibo, taqet bibo, xo di bivîna, ma do mabên ra wina mişewrey bikerê, ser o bigirweyê. Ema bewnê senî beno. Ma na korona heme ca ser û bin kerd, ray pêro girotî, wi nêbîyayê, yanî verê ney dîrê menge do bîyameyê welat, ma do uca di ma do bon hele qese kerdê, senê kerdê. Ma do tumer tay çimî biwaştê, ya înan do ez biberdê, çekerdê zîndan, ya jî mi ci ra heqê xo bigirotê, ama nêbeno yanî. Zek mi va mecal çin o, korona heme kerdê qabixdê gozi. Tiyayê de ma jî nika bîyo vêşî û tiya de kural jî çin yo, sîstem jî çin yo, çiyê jî çin yo. Hukmatê ma verda o kuçe, vano wa tedbîrê xo bigîrê, bimisê korona ke nêweş nêkew. O hala sifte ra. Ne mektebî gêrîyay, ne cayê gêrîya, her keso kar keno, heme qehweyî, dukanî, aşxaneyî, heme ca kerdo. Ê ta muhîtê ma jî hebê xerîbî bol. Ênê tay Kurd û Tirkê Konya, Qulib, Tavşançalı, Celep, ujana ra borê, tay jî kişta Şîle. Şîle ra, tay jî kişta Afrîka ra pêro qes kural mural nêzano. Tu çinê wexto dukana çî gênê, qasa vero tehewnênê ji wan bi diske to ro. Bo hala. Qusur mewnî rê. Ma qusurê de ma esto jî ef bikerê. Şewa şima hemini weş bo, bimanê weşey de. Xatir de şima na saete. Înşallah şewna ma taqet bibo fina saet 7 ra heta îşte 8 çiyê de wina ma do bidomnê. Zaza halkına ve dünya halklarına rehber olmaya devam ediyor. Siz saygıdeğer dinleyiciler, yanlış duymadınız. Asırlardır karanlıklarda olan Zaza halkını aydınlığa kavuşturan bir kitap. Birçok dilde herkesin anlayabileceği bir şekilde yazılmış Zaza halkının en mükemmel tarihi. Ey Zazalar! Tarihinize, hafızanıza ve benliğinize sahip çıkın.